It's a very simple method. We just chant and dance and try to remember the Lord. This mantra that we're chanting is scientifically arranged to purify our hearts. See mantra, mida me kordame, see on teaduslikult niimoodi loodud, et see puhastab meie südam. There's only three words, Hare, Krishna and Rama. See on ainult kolm sõna, Hare, Krishna ja Rama. Rama, Hare means the energy of the Lord, and Krishna and Rama are different names of Krishna, of God. Hare tähistab Jumala energiat ja Krishna ja Rama on erinevad Jumala nimed. So nothing is outside of God. Et miski ei ole Jumala väljas pool. Within the oneness of God there are different energies. Aga väljaspool Jumala ühtsust on olemas erinevad energiat. So the material energy is what we see in front of us. Materiaalne energia on see, mida me näeme iseenda ees. But the living entities are different than material energy. They have consciousness. Aga elusolendid on midagi muud kui lihtsalt materiaalne energia, mida on olemas teadvus. So that is our position. We're not matter, but we're spirit. Ja see ongi meie positsioon. Me ei ole materia, vaid me oleme hing. It's like the sun and the sunlight. They have the same quality, but one is great and one is small. Just nagu päike ja päikese valgus, nad mõlemad omavad samat energiat, kuid üks on väga suur ja teine on hästi väike. So we are the same quality as God, but God is great and we're small. Nii et me oleme kvaliteetselt võrdsed Jumalaga, aga Jumal on hästi suur ja võimas ja me oleme väikesed selle kõrval. And because we're small, so we become covered by the material energy and we identify with matter as ourself. Ja kuna me oleme kaetud selle materiaalse energiaga, siis me hakkame ennast samastama selle materiaga ja unustama oma olemuse. It's like the sunlight sometimes becomes covered by the cloud, but the sun is never covered by the cloud. Just nagu mõnikord päike kattub pilvedega, aga see ei või tähenda, et päike oleks kuhugi ära kadunud. So this chanting of this mantra will bring us again to the spiritual platform where we can enjoy eternal life full of knowledge and bliss. Ja selle mantra kordamine toobki meid tagasi selle tõelise õndsusrikka ja teadmisi täis elu juurde, kus me saame nautida tõelist õnne. Lord Jesus Christ also said that we hallowed is the name or holy is the name of God. Ka Jeesus Kristus ütles, et Jumal pühitsed olgu sinu nimi. So the idea is that by connecting with God through his name, all the dirty things will come out of our heart. Ja mõte on selles, et kui me ühendame ennast Jumala nimega, siis kõik ebapuhtus tuleb meie südamest välja. It's like iron in a fire. If you keep it in a fire, it becomes just like fire. Just nagu näiteks, kui te panete raua tule sisse, siis mõne aja pärast raud muutub just nagu tuleks. We go on chanting the name of God, we become godly. Not that we become God, but we become godly. Ja kui me jätkame Jumala nime kordamist, siis ka meie saame olema jumalikud. Me ei saa jumalaks, aga me saame olema jumalikud. You will understand our constitutional position is to serve and love God. Ja siis me mõistame oma põhiolemuslikku olemust. Ja see on armastada ja teenida Jumala. Üks paar sõna teile veel, et kui te siin olete, siis kõigemalt ütlen teile, et Tammsaare pargis praegu kuni kella 7 toimub suur India kultuuri festival. Tulge ja osalege ja see teile saab olema väga põnev kogemus. Ja samuti on meil see olemas kaasta ringselt väga ilus suurepärane tempel Luise tänaval, Luise 11 A. Sisse pääs rohkem meid võrnavad Maksameti kõrvalt, et olete sinna alati küll oodatud ja eriti just pühapäevid igal kaks, siis on meil alati suur pidustus. Et kõik olete väga-väga oodatud. Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna!
Yeah.